أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. M bi naa n na fasaroo la bii, waaloo danta daameŋ, wo lemu Suratu Taha, a la aaya 38. Maafaŋo la, bii m be a foloo la jee le to ka taa fo Ala be n dandi la daameŋ. M be tumoo miŋ na Ala ka a fo ko Annabillahi Musa niŋ a la moolu la kuwo to, kabiriŋ tumoo miŋ na Musa taata, Karuna naata a la, i ye a loŋ, Firawuna naata, ka a fo a ɲaadii faŋ, Ibilisi naata a la moolu filindi, Samiri ye feŋ bondi, hani fo kutu i be wo batoo kaŋ. Ala ko biriŋ Musa naata muruŋ, ولقد قال لهم هارون, janniŋ Musa bi naa la, Haruna ye ɲiŋ ne fo i ye, من قبل, janniŋ Musa bi naa la, a ko i ye ko, يا قوم, alitolu n na moolu, إنما فتنتم به, ɲiŋ niisiriŋo miŋ ali ka a batu, jaraboo lemu ali ye a la kuwo to. A maŋ ke feŋ ti ali ɲanta ka miŋ batu. A maŋ ke ali Maarii ti, وإن ربكم الرحمن. Ali Maarii de, wo lemu neemalaa Mansoo ti miŋ ka neema daafeŋolu bee ma, فاتبعوني, ali n nooma, وأطيعوا أمري, ali ye n na kuwo fanaŋ muta, ali ye bula a noo kaŋ. قالوا, i naata a fo Haruna ye ko, لن نبرح عليه عاكفين, n te bo la ka ɲiŋ niisoo batu, m be tu la a batoo kaŋ ne doroŋ, حتى يرجع إلينا موسى, fo niŋ tumoo miŋ na Musa naata muruŋ n kaŋ waatoo miŋ na, niŋ m be a bula la, m be a bula la waatoo, bari n te a bula la fo niŋ tumoo miŋ na Musa naata. Kabiriŋ Musa naata, قال, Musa ko, يا هارون, a ko a ye ko, hey ite Harun, ما منعك إذ رأيتهم ضلوا, muŋ ne ye a tinna i ye i bula ɲiŋ ɲaama, tumoo miŋ na i ye a je ko i filita le, i ye i fili jee, i be filibanteyaa kuwo ke kaŋ? ألا تتبعن, fo i te n nooma la baa? أفعصيت أمري, fo i ye n na yaamaroo i ye a soosoo le baa, ite Haruna fanaŋ? قال, Haruna ko a ye ko, يا ابن أم, ite n baadiŋo, لا تأخذ بلحيتي, kana n booraa muta ka n saba, ولا برأسي, kana n kuŋo fanaŋ muta ka a saba. إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل. N silata le, i kana a fo ko nte Haruna le ye faranfansoo ke Bani Israiloolu dammaalu teema, ŋa filibanteyaa tu Bani Israiloolu kono, i maŋ naa ke Ala noomalaa ti. ولم ترقب قولي, bari ite duŋ Musa, i maŋ n na kumoo lamoyi faŋ. Janniŋ i be n ɲabila kaŋ, i be kuu ke la, n lamoyi foloo miŋ keta i ye a loŋ. Kabiriŋ a ye Haruna lamoyi, Haruna ye kuwo bee saata a ye. Wo naata a fo a ye ko Samiri le ye kuwo muumee bee ke, biriŋ Samiri ye niisiriŋo ɲiŋ bondi a ka i jayi, i be wo noo kaŋ diyaamu te ɲaaŋ i maŋ danku. قال, Musa naata a fo wo le ɲaama, فما خطبك يا سامري, a ko a ye ko, hey ite Samiri, muŋ ne ye ite bula ɲiŋ kuwo la? قال, Samiriyu ko a ye ko, بصرت بما لم يبصروا به. Ŋa feŋ ne je itolu maŋ jeeroo ke miŋ na. فقبضت قبضة من أثر الرسول. Ŋa cansuroo ke, ŋa taari ke, taarindiŋ na annabiyomoo noo to, wo lemu i ye kilaa noo to, wo lemu i ka a fo ko Jibril be seleriŋ suwo kaŋ, ko fasarila doolu ka a fo ɲaamiŋ, wo suwo sinnoo, a ye wo le taa, bankoo taa wo le to, a ka a fo ɲaamiŋ, فنبذتها, naata wo fayi, وكذلك سولت لي نفسي. Miŋ mu kuwo faŋ kuŋo ti, wo lemu ɲiŋ ti, wo le diyaata n ɲe. Ko i ka a fo ko maa tey maa ko def. Silaŋ Musa fele, ɲiŋ ŋa ɲiŋ ne ke, wo le diyaata n ɲe. وكذلك سولت لي نفسي. Niyo ye wo le diyaandi n ɲe, Musa, ŋa wo le ke. قال, Musa ko a ye ko, فاذهب, taa. فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس. N fanaŋ kalita i ye ko i la baluwo to ka bo saayiŋ ka taa fo janniŋ i bi taa la, ite niŋ moo, i kiliŋ maa le bi tu la, i niŋ moo te ɲoo maa la. وإن لك موعدا, aduŋ laahidi waati be i la fanaŋ, لن تخلفه, i te wo laahidoo waali la, beŋo bi naa sii la niŋ i teema la Ala ɲaatiliŋo la. وانظر, bari janniŋ i ka taa jiiberoo ke baŋ, إلى إلهك, i Maarii la, الذي ظلت عليه عاكفا, i tuta Aloo miŋ batoo kaŋ. لنحرقنه, n kalita i ye ko n be a jani la le, ثم لننسفنه في اليم نسفا, wo koolaa n be a fayi la baa kono, n be a seeta la ka a bee janjaŋ baa kono janjaŋ ɲaa la. Biriŋ wo keta a naata a ɲaa tiliŋ Bani Israila la, a ko i ye ko, إنما إلهكم الله, ali a loŋ ko ali Maarii mu Ala le ti, الذي, Ala miŋ, لا إله إلا هو, Ala wo Ala te keriŋ fo a doroŋ. وسع كل شيء علما, a la londoo le fanata feŋ muumee bee kaŋ santo. Bani Israayiloolu, Ala ka ɲiŋ miŋ fo kiilaa ɲiimaa ye tentiŋ, ɲiŋ kuwo keta le sanji wuli jamaa janniŋ kiilaa bi naa la. Ɲiŋ te ke la ka a fo ko wo Bani Israayiloolu miŋ Ala ka diyaamu, Ala ka kiilaa kibaari minnu la kuwo la, wo le mu ɲiŋ Bani Israayiloolu ti ɲaa be minnu kaŋ teŋ. Ɲiŋ keta sanji 3000 maafaŋo la janniŋ kiilaa bi naa la. Bari n na fasarilaa doolu walla diyaamulaa doolu, wolu ka a muta le ko niŋ i ye feŋ jawu wo feŋ jawu moyi fo Muusa la karoo, Bani Israayiloolu miŋ ke, i ka a miira hani m be bii miŋ kono, wo Bani Israayil kiliŋolu le mu i ti. I ye a je le, ko miŋ keta biriŋ Muusa la waatoo la hani bii wo jawuyaa kiliŋolu be i bulu, kari a fo m be bii miŋ kono. Anduŋ niŋ i ye a tara misaali be ka muruŋ kuwo la siloo kaŋ, niŋ kuwo foloota daamiŋ, wo le ɲanta ke la, i maarii be tu la wo dammaa le kono. Kabiriŋ i naata sii Madiina, kiilaa ɲiimaa naata jee waatoo miŋ na, i balanta kiilaa ɲiimaa la, wo ye konnanteeyaa warandi baake niŋ liimaaneyaa moolu teema. Wo ye a tinna hani bii doolu bi jee, wolu ka a bambandi ko i jikoo le mu ɲiŋ ti. I faalu keta ɲaamiŋ, itolu fanaŋ keta wo le ɲaama, woto i mamariŋolu fanaŋ be ke la wo le ɲaama. Bari niŋ wo fota fanaŋ, i ka ɲininkaaroo ke, jamaa le kiilaa ɲiimaa wuluuta Madiina le baa? A maŋ wuluu Madiina. Minnu ye a bondi Maka ka a samba Madiina, Alyahuudoolu le mu baa? Woto minnu ye kiilaa bayi a faŋo la suwo kono, a tara sii moo doolu kono, wolu ye a koŋ. Minnu ye a bayi, wolu lafita a la le baa? Wolu mu jamaa le ti, wolu fanaŋ mu Araaboolu le ti, Kuraysinkoolu le mu i ti, Bani Haasimoolu le mu i ti, wolu le ye a bayi a la suwo kono. Woto niŋ i ye a tara kuriyaa kiilaa la karoo la, niŋ i ye a ka a be i diŋolu, i mamariŋolu be nooma la, woto Araaboolu fanaŋ wo kiliŋolu be i bulu. Baawo itolu le ye kiilaa bayi fenkoo kono, a tondi Makka, a taata sii Madiina. Yoo, niŋ a ye konnanteeyaa soto Madiina, wo ye a tinna minnu ye konnanteeyaa dii a la Madiina, hani bii wolu la siloo be moo jawoolu le ti, minnu ye a bayi Maka duŋ, wolu la siloo ɲanta ke la moo ɲiimaa le. Yaani, من أعرض عن قولي. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق. Ɲiŋ ɲaama n ka kacaa ite kiilaa ye kibaaroo la, kibaaroolu minnu tambita, وقد آتيناك من لدنا ذكرا. Nte Ala ka ite ye ko ite Muhammad, ŋa finkondiri baa le dii i la ka bo nte Ala faŋo bulu. A be ko niŋ meŋ ye ɲiŋ aayoo jiibee faŋo, a be ko janniŋ i be taa noveloolu karaŋ na, noveloolu minnu ye a loŋ ko fictionolu le mu aniŋ kuwolu. Niŋ i lafita i faŋo enjoy, i si a enjoy noo niŋ Alkuraanoo la le. A ye finkondiri ɲiimaa jindi a kaŋ, kissa history ɲiimaalu jindi a kaŋ ne. Ate taa muumee bee mu tooɲaa le ti, kuu sotoriŋo le mu, anduŋ tasliya fanaŋ bi jee, diyaa fanaŋ bi jee, niŋ i be a lamoyi la karaŋo la karoo, kibaaroo la karoo. من أعرض عنه, woto niŋ miŋ ye a koo dii wo Alkuraanoo la, فإنه, n kalita ko wo maarii, يحمل يوم القيامة وزرا, a be dunu kuliŋ baa le dunu la siniŋ alikiyaama. وزر wo lemu dunoo miŋ ye a loŋ ko a kuliyaata i kaŋ, i be miŋ na jaŋ, wo lemu junuboo miŋ ye a loŋ junubi baa, a maarii be wo le dunu la siniŋ alikiyaama. Niŋ a ye Alkuraanoo fili jee, anduŋ Alkuraana tiyo doolu, saabu ko misilimoolu bii doolu, i ɲaa kaasita Alkuraanoo la le, i ye i ɲaa tiliŋ kitaabu doolu la miŋ ye a loŋ i ye wolu le buuɲaa ka tambi hani Alkuraanoo faŋo jaatoo la. Alkuraanoo niŋ i ye i koo dii a la, a be ko butu i ye dunu baalu dunu, خالدين فيها، خالدين فيه, i be ke la daamaalaa le ti wo dunoo kono, a la kuliyaa kono. وساء لهم يوم القيامة حملا, dunu kuliŋo fele itolu ye miŋ jawuyaata i ma. I ka a fo i ye ko niŋ i wulita i la kaburoo kono i bi taa la, i la junuboo miŋ ye a dunu. I be siiriŋ a dunubaa be laariŋ i kaŋ. I be looriŋ a dunubaa be laariŋ i kaŋ. I be taa, i be keɲaa wo keɲaa a dunoo be laariŋ i kaŋ. Wo le la a ka a fo i ye ko, لا تزر وازرة وزر أخرى. Dunu kuliŋ te taa ɲoŋ dunu kuliŋ ti la. N te a fo la ko misaali be wo nte la dunoo be laariŋ i kaŋ, a be duŋ kaŋ ko ite maakoyi domandiŋ nte la ɲiŋ. Wo te beŋ na noo. Yaani moo te moo la dunoo dunu la. Wo le la a ka a fo ko وساء لهم يوم القيامة حملا. Dunu kuliŋo fele miŋ ye a loŋ ko a koleyaata i ma alikiyaama luŋ. Niŋ ali ye Alkuraanoo lamoyi, a ka a fo ko ɲaadi, a ka a fo a ka i la junuboolu duŋ على ظهورهم, i koolu kaŋ. Araboo ka dunoo ke a koo le kaŋ. Alkuraanoo jiita Arabu kaŋo la, niŋ a diyaamuta Arabu, a be diyaamu la a ye ko Araboo faŋ ka ke ɲaamiŋ. Niŋ a diyaamuta a ye ko moo doolu ka ke ɲaamiŋ, Araboo te wo fahaamu la noo. Niŋ a ko Araboo le ko m be dunoo laa la ali kuŋo kaŋ. I be a fo la Muhammad, bari ntolu be ka dunoo ke n kuŋ kaŋ. Wo le naa a ka a fo n ka a ke la ali koo kaŋ. Bari niŋ ntolu ye a, ntolu fanaŋ be ka dunoo ke n koo kaŋ. Woto dunoo miŋ ye n kuŋo kuliyandi, ntolu ka a laa n kuŋo le kaŋ. Bari kuliyaa miŋ faŋo bi jee, aniŋ dunoo la feŋ ko, wo le mu i ka a fo ko almulazama, feŋo miŋ be i bala doroŋ, a buka bo i bala. Sabu a be i siŋo le to, walla hani a tara a be sitiriŋ i siŋo le bala, i be daa wo daa a be i fee jee doroŋ. Yawma, luŋo miŋ, yunfakhu fi ssuri, i be feeroo ke la binoo kono, wa nahshuru l-mujrimina yawma'idhin zurqa. N be wo luŋ, moo kuruŋolu, mujirimoolu, n be i kafu la ɲoo ma, i ɲaalu be bolooriŋ. Baawo niŋ i ko azraq, wo le miŋ ye a loŋ ko a ɲaa be bolooriŋ. Bari miŋ na jee wo le miŋ ti, i ɲaa be tara la kuyaariŋ ne, koleyaa koleŋo be tara la laariŋ i kaŋ. Yatakhafatuna baynahum in labithtum illa ashra. I dammaalu ka ɲoo ɲininkaa, mala duniyaa faŋo, ntolu ŋa miŋ ne faŋo ke jee, doolu be a fo la tili 10 ŋa wo le ke jee. Tili 10 dammaa n na baluwo muumee bee kono. Nahnu a'lamu bima yaqulun idh yaqulu amthaluhum tariqa. Nte Ala ŋa a loŋ ne i be miŋ fo kaŋ ne, bari kaatu doolu be i kono minnu ye a loŋ ko wolu le mu i kono kontililaa ɲiimaa ti, wolu ka a fo ko in labithtum illa yawma. Alitolu ka a fo tili 7, nayi, tili 6, tili 10 wo siyaata le, tili kiliŋ hake doroŋ, ali ye wo le baluu duniyaa kono. I ka kiilaa ɲininkaa, wa yas'alunaka anil jibal, silaŋ niŋ alikiyaama luŋo siita, Ala be bere konkoolu ke la ɲaadii le? Ala be bere konkoolu ke la ɲaadii le? Ɲininkaaroo doo bi jee, moo ka ɲininkaaroo ke pour ka fahaamuroo ke. Niŋ i ye ɲininkaaroo ke pour ka fahaamuroo ke, niŋ i ye wo maarii jaabi, a ka fahaamuroo soto jee. Bari ɲininkaaroo miŋ ka ke pour ka ɲininkaarilaa, i ka miŋ ɲininkaa ka a korindi. Ka a korindi. I ye a je, wo le mu ɲiŋ ɲininkaari siifaa. Ala, niŋ ite laata ko Ala be i wulindi la siniŋ alikiyaama, miŋ ne bere konko ite la haaju le be wo la. Bari silaŋ i ka a fo kiilaa, bari silaŋ bere konko doo, a be wolu ke la ɲaadii le? Ala ko, Ala ko a ye ɲaadii, qul, a fo i ye ko, yansifuha rabbi nasfa, n maarii be bere konkoo bo la bankoo ɲaa kaŋ ne, bo ɲaa la, fayadharuha, a si bankoo tu qa'an safsafa, a tu a be dulaa miŋ ye a loŋ ko a bee be temberiŋ, a be kene kenseŋo miŋ ye a loŋ ko a bee be temberiŋ. I ye a je le, la tara fiha iwajan wala amta. I te tintiŋ je la jee, i te jenke je la jee, aniŋ i te tintiŋ je la jee fanaŋ. Bankoo bee be tara temberiŋ, a bee be level. Duŋ bankoo miŋ ye a loŋ ko a be temberiŋ, a duuma bee be bambandiŋ, a be tikiriŋ. Niŋ ali be looriŋ wo to, tawala maŋ tara jee, yiri maŋ tara jee, tiloo loota ali kaŋ. Wo ka doo le de. Wo le ne ko Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, luŋ doo a be kutubu karaŋo la jaameŋ kono, a be alikiyaama kuwo miira la, ko a be aayoo ɲiŋ karaŋ, yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin. Yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin. Luŋo miŋ moolu be loo la daafeŋolu kululaa mansoo ye. A loota wo dulaa to, a ye miira, a ye miira, ko fo a ketuta, a boyita. Biriŋ i ye a kuru kuru fo a bulita, a naata i ye a ɲininkaa ko moolu la loo alikiyaama luŋ Ala ye. I la loo, i be loo miŋ ke la, miŋ be laariŋ wo to, wo le jusu silaŋo ye a maa hani fo a ketuta wo ɲaama. Bari ntolu bii duŋ futata dinkiraa miŋ ye a loŋ ko n namina a taa fo, tii faŋo namina diyaa la n bulu ŋa ɲiŋ siifaalu fo. I ka a loŋ ko kuu be keeriŋ faŋ. Haa. La tara fiha, yawma'idhin, wo luŋ, yattabi'una da'i. Da'iya, i ka kilirilaa nooma wo le ɲaama. Niŋ moolu wulita i la kaburoolu kono, i bee be looriŋ bankoo ɲaa kaŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i be fulaa fulaariŋ ko a luŋo be ke la, i ye a loŋ minnu laata a la, niŋ a keta, wolu be a fo la a keta le. Bari minnu maŋ laa a la, qalu man ba'athana min marqadina. Wolu le ka a fo ko jamaa le ye n bondi naŋ n siinoo kono teŋ. Ka a fo hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Ɲiŋ ne mu feŋ ti, Ala ye miŋ laahidi, aniŋ kibaariyaamoolu ye tooɲaa fo. Niŋ i ye moolu kili, wa idha albiharu sujjirat, baalu ye ke dimbaa ti. Niŋ dimbaa balimmaa bi naa la i kaŋ, woto dimbaa maŋ tara daamiŋ, i be i ɲaa tiliŋ na jee le to. Yoo, miŋ ye i kili, woto i bi taa i danku la wo la kilidaa ko, yawma'idhin yattabi'una da'iya. Kilirilaa i be wo le nooma la wo luŋ, la iwaja lahu, jenke dulaa te, a bi ke kilidaa bi taa, kaatu dimbaa be i noo kaŋ, kenebaa be teŋ ti, i be i kili la daamiŋ fo i taa jee to doroŋ. Wa khashi'atil aswatu lirrahman. Niŋ i ko, misaali fee ko, i kita, saŋo bee mu saŋa baa le ti, bari ŋa a fo ko moo miŋ ye a loŋ ko a fenketa baake, niŋ i bi taa la saŋo to, duniyaa moo bee naa, niŋ i bi taa la teŋ ti, i buka feŋ moyi, fo dee doroŋ i ka wo le moyi, i buka kumakaŋ moyi. Niŋ i be a maarii samba la kaburoo to. I ka moolu la sinkaŋolu furu, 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 furu. I be a maani samba la kaburoo. Kaŋolu bee ka tara jiiriŋ ne, i ka a mira wo siifaa niŋ i be a fo la, nte bii ɲiŋ ka wo siifaa le, i ka a mira ko n katantanko a la, n bee tu katantan. A ko waali i be ka kuma meŋ fo miŋ ka i kili ka naa wo le danku, وخشعت الأصوات للرحمن, kaŋo bee jiita Ala ye waaloŋ. فلا تسمع إلا همسا. I be ka feŋ meŋ fo dukuduko aniŋ sinkaŋo. I ye a je. يومئذ, waaloŋ, لا تنفع الشفاعة, kanjuroo te nafaari ke la, إلا من, fo moo ye de, أذن له الرحمن, neemalaa Mansoo duɲata miŋ ye, ورضي له قولا, a duɲata a ye puru a ye diyaamu. Kanjuroo, niŋ i ye a moyi ko shafa'a, kanjuroo wo le mu moo be loo dulaa to, keeɲaa to, keeɲaa miŋ ye a loŋ ko a te a faŋo bo la noo a tooroo kono, fo miŋ ye a loŋ ko sembetiyo wo le si a bondi noo jee. Niŋ i ye i samba misaali be kuu tendi, i ye i samba police. Puru ka taa ka i bondi wo police, moo miŋ be taa la i noo kaŋ ka i bondi jee, a be ko a maarii ka naa ka shafa'a le ke puru ka i bondi wo dinkiraa to. Yoo, alikiyaama luŋo duŋ silaŋ miŋ mu mansoolu la mansoo ti, wo le mu Ala ti. Niŋ wo bi naa moolu konti bo la, moo bee be looriŋ a ɲaato, moo wo moo niŋ i la dunoo le mu. Waaloŋ a ka a fo i ye ko kanjuroo buka moo nafaa de, fo niŋ i ye a tara Ala faŋo duɲata miŋ ye, aduŋ a duɲata a ye, fo niŋ Ala duɲata miŋ ye puru a naa kanjuroo ke, aduŋ a duɲata a ye fanaŋ kuma la. Kanjuroo dinkiraa to i ka a fo i ye ko waaloŋ moolu si taa Adama yaa, i bo Adama yaa, i taa, i taa, i taa, i taa, i taa, butuŋ ka taa fo i sii kiilaa ɲiimaa la, صلى الله عليه وآله, wo si naa Ala daani a naa kanjuroo ke moolu ye. يعلم ما, Ala lonta feŋ na le, بين أيديهم, miŋ be moolu ɲaato. وما, aniŋ feŋo, خلفهم, miŋ be i kooma, ولا يحيطون به علما, bari moolu buka muurari ke noo, sotori ke noo feŋ na londoo to Ala la karoo la. Wo le naa a ka a fo Ayatul Kursi kono ɲaadi, ولا يحيطون بعلمه, ko ɲaadi Ayatul Kursi kono. Moo buka Ala la londoo, moo buka feŋ إلا بما شاء, fo Ala faŋo laɲininta miŋ. Londoo miŋ be keriŋ, Ala ye londoo miŋ parendi ka a samba naŋ, moo buka feŋ soto de fo Ala laɲininta miŋ. Anduŋ a la laɲinoo fanaŋ, a si laɲini ɲiŋ doo ɲiŋ na, a ye laɲini ɲiŋ doo ɲiŋ na, a ye laɲini ɲiŋ doo. Bari londoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a buka ke. Moo buka londoo ke. Yoo, safee haa, annabiyomoo buka i karandi. Yoo, annabiyomoolu, Ala ye wolu kerekere ko ate faŋo le be i karandi la. A ka a fo kiilaa ɲiimaa ye ɲaadi le? A ko, ولا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. Niŋ i ka naa koronto Alkuraana ko, kana sila ko a be feŋ ke la. سنقرئك فلا تنسى. N be i karandi i te ɲina la إلا ما شاء الله. Fo nte Ala laɲinita miŋ. Ayi. Woto wolu Ala le ka wolu karandi. Bari hani wolu faŋo karamoo be i la le, moo le ka i karandi. I ye lonnaa wo lonnaa je, moo le ye a karandi. Lonnaa wo lonnaa, moo le ye a karandi. Yoo, karamoo doolu bi jee karandiŋolu ka i daŋ. Bari Ala la kiilaariyaamoolu karamoo, moo buka wo daŋ, because Ala faŋo le mu i la fenkoo ti, a tondi i karamoo ti. Woto moo te feŋ soto la noo, moo te Ala kafu la noo, i la londoo si waraŋ, i te Ala kafu la noo ɲooma, i ye a ke feŋ kiliŋ. Niŋ waati miŋ na n be Alkuraanoo fasari la foloo ka a ke fenkoo bala, CD, tondi CD bala. N ka a ke tubaaboo miŋ na suwo kono. CD soo loŋ. A ye n maakoyi n be a dundi la ɲaamiŋ, n be a kaŋ, n be a kaŋ, bari biriŋ kuwo taata, a meeta, a meeta, a ko n ye ko CD kono, a ko n ye ko Ala warata Alkuraanoo faŋo ti le. Biriŋ tubaaboo de, a ko n ye Ala, a warata Alkuraanoo faŋo ti le. I ye ko je. Ala ko le, ولا يحيطون به, moo te feŋ wo soto noo londoo to, miŋ diyaata ate Ala ye. A ko, وعنت الوجوه للحي القيوم. Ɲaalu muumee bee jiita Mansa Tallaa ye miŋ ye a loŋ ko ate le mu mansa kendoo ti miŋ buka faa, anduŋ a be looriŋ, a mu loorindiraa ti fanaŋ. وقد خاب من حمل ظلما. Silaŋ moolu bee be looriŋ, dunoo be i kunto. I maŋ i la dunoo fayi noo, dunoo be laariŋ i kunto, walla a be dendiŋ i kanto, walla a be i simba la, walla a be ɲaamiŋ. Moo bee be looriŋ silaŋ i ka kiitiyo batu. Moo te kanjuru ke la moo ye. Moo bee silaŋ nuŋ miŋ mu mansakee ti, a ka a fo ɲaadi, لمن الملك اليوم, bii jamaa le mansa ti ali kono, moo bee be deeriŋ. Ate Ala faŋo be. Silaŋ moo bee be looriŋ baa ate Ala la batoo la. A ko moo bee ɲaa be tilindiŋ Ala la, i be a lamoyi la. A ko, وقد خاب من حمل ظلما. Woto wo dunulaalu minnu bee be looriŋ, miŋ na tooɲeeri duɲoo be laariŋ miŋ kaŋ, dunoo be laariŋ miŋ kaŋ, wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be nimisa la waaloŋ. ومن يعمل من الصالحات, bari niŋ miŋ baarata kuu ɲiimaalu le la, Minnu baarata kuu ɲiimaa le la, kuu ɲiimaa baaroo dammaa nte de bari, وهو مؤمن, a ye a tara i be toŋondirii, i be liimaaniyaariŋ. فلا يخاف ظلما ولا هضما, a kana sila ko tooɲeeri be a maa la le, walla a la baaroo feŋ be tiɲaa la jee. Maadaama a ye kuu ɲiimaa le ke. I ye a je. Bari ŋa a fara de, niŋ miŋ ye kuu jawoo ke duŋ, tooɲeeroo be a maa la le baŋ? Tooɲeeroo wo lemu ka kuu ke moo la miŋ maŋ kuu ke. I ye a tooɲee le. Niŋ i ye kuu ke moo la miŋ maŋ kuu ke, a be ko i ye a maarii tooɲee le. Bari Ala ka a fo i ye jaŋ ko minnu liimaaniyaata i ye kuu ɲiimaalu ke, i kana sila tooɲeeroo la, aniŋ i kana sila baara tiɲaa la. Sila minnu ye kuu jawoo ke duŋ, wo le fo i ɲanta tooɲeeroo soto la le baŋ? Kaatu niŋ i ye a tara i ye tooɲeeroo soto waa loŋ, jamaa le ye i tooɲee, Ala duŋ nene buka moo tooɲee. A be ko itolu faŋo jaatoo le ye i faŋo tooɲee. Itolu le ye i faŋo tooɲee. Baawo, ɲinnu minnu ye neemoo soto wo dinkiraa to, i ye a soto daamiŋ, itolu ye kooroo soto wo le to. Woto tooɲeeroo be itolu miŋ kaŋ, itolu faŋo jaatoo le ye a ke, Ala buka moo tooɲee. A ko, وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا. Ɲiŋ ɲaama ŋa Alkur'aanoo jindi ka a ke Arabu kaŋo la. Aniŋ i ko Arabu kaŋo faŋo to, miŋ mu Arabiya ti, Arabu kaŋo ti, Araboo la kaŋo niŋ i ye a je i ka a fo i ye ko Arabi, i ko kaŋ koyoo loŋ, a ka fahamu noo le. Kaŋ koyoo loŋ, a ka fahamu noo le. I ye a je le. Kaŋo miŋ maŋ ke Arabi ti, Araboo ka a fo le ko Ajami. Wo le mu i ka a fo, n na moolu ka a fo ko fatafiŋ kaŋo, bari wo le mu kaŋo niŋ i ye a meŋ ko Ajam, wo le mu kaŋo miŋ buka fahamu noo. So, Araboo ka a faŋo muta a la kaŋo, wo mu kaŋ koyoo le, a ka fahamu noo le. Bari kaŋo miŋ maŋ ke itolu la kaŋ, i ka a fo Ajami, fenkoo le mu a tondi, kaŋ fahamu baloo le, moo buka a fahamu noo. Niŋ i ko Araboo ye wo tumoo, niŋ i ye taarikoo murunta a kaŋ, niŋ i ye a meŋ ko i ye Ajam, i be miŋ la wo le mu, bii ka a fo miŋ ne ko, komi niŋ ka miŋ ne ko Iraninkoo, Farisoo la aniŋ wo siifaalu, ka a fo le ko Ajam. Ayi. A ko a ye Alkur'aanoo jindi karaŋ feŋ no miŋ ye a loŋ ko niŋ Arabu kaŋo la, bari karaŋ feŋ no miŋ ye a loŋ ko a be koyiriŋ fanaŋ. وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون. Laahidi kuwolu ŋa i bee faramfansi a kono ko doo bi jee fo moolu si ke Ala ɲaasilanna ti, أو يحدث لهم ذكرا, walla finkondiri si kuteyaa i ye niŋ i ye Alkur'aanoo lamoyi. فتعالى الله, Mansa Tallaa kallankeyaata baake, الملك الحق, tooɲaa mansoo mu ate le ti. Mansoolu si tara keeriŋ, bari wolu maŋ ke tooɲaa mansoo ti ko Ala la mansayaa be ɲaamiŋ. Kaatu ate la mansayaa, ate faŋo le ye a dii a faŋo la, anduŋ moo te a taa la noo a bulu, moo buka a kerekere noo i naa fo ko m be a dii la moo koteŋ ne, hani, ate Ala faŋo taa lemu a la mansayaa ti, a be ate faŋo le bulu. Woto ate le taa mu tooɲaa mansayaa ti. Woto mansa wo mansa maŋ ke Ala ti, wo taa maŋ ke tooɲaa mansoo ti ko Ala la mansayaa be ɲaamiŋ. A la mansayaa mu waatindiŋ ne ti a la baluwo kono, walla hani a maŋ ke a la baluwo kono, bari waatindiŋ ne mu doroŋ. A la baluwo kono yoo, imma a ye tara wo mansayaa kono fo a ye faa, walla mansayaa ye a tu jee, janniŋ a be faa la. Anduŋ kiilaa ɲiimaa ko ali si balafaa, wo le na ɲanta balafaa tara la, a ko ali si balafaa moo danta jee. Mansa miŋ na mansayaa tiɲaata a be baluuriŋ, ali balafaa a ye. Naafulutiyo miŋ ye a loŋ ko a be fankamayaa la, a be siiriŋ fuwaaroolu teema, ali balafaa a ye. Lonnaa baa miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ jaahiloolu teema, ali balafaa. Ko ɲiŋ moo saboolu mu balafaa moo le. Ali balafaa a ye. Mansa miŋ na mansayaa tiɲaata a la baluwo kono, ali balafaa a ye. Fankamaa baa miŋ ye a loŋ ko naafulutii baa loŋ, a be siiriŋ fuwaaroolu kono, ali balafaa a ye. Karannaa baa miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ karanbaloolu kono, ali balafaa a ye. Muŋ taa ɲiŋ moo saboolu, a ye ke balafaa moo le. Woto mansayaa wo mansayaa miŋ maŋ ke ate Ala la mansayaa ti, a maŋ ke alhaqqu. Mansayaa looriŋ ko ate taa be, wo le naa ka a fo ko, الحق مني والحق أقول. Tooɲaa ka bo nte Ala le, anduŋ m be tooɲaa le fo la. I ka a fo i ye ko tooɲaa aniŋ neccoo, i ka a fo ɲaadi, tooɲaa aniŋ nakaroo. Aniŋ tooɲaa, siifaa dantaŋ no. Tooɲaa, tooɲaa mansoo ye tooɲaa jindi niŋ tooɲaa feŋo la ka naa tooɲaa moo kaŋ. Tooɲaa naa. Tooɲaa mansoo ye tooɲaa jindi niŋ tooɲaa feŋo la ka naa tooɲaa moo kaŋ. Tooɲaa naa no. I ye a je, ate le taa mu tooɲaa baa ti. A ye tooɲaa jindi, wo lemu Alkur'aanoo ti, niŋ tooɲaa feŋo la Jibril miŋ ye a loŋ ko malaayikoo lemu, a mu tooɲaa le ti, a buka kalisi kalisi kuu kono. Aniŋ tooɲaa moo wo lemu a jindi Muhammad miŋ kaŋ. A munta ko tooɲaa mansoo ye tooɲaa jindi niŋ tooɲaa feŋo la ka naa tooɲaa moo kaŋ. A munta ko hukuk, ɲiŋ hake, tooɲaa, ɲiŋ naanoolu le be keriŋ. Anduŋ i ka a fo ko usul, lasiloolu fanaŋ wo loŋ. Lasiloolu fanaŋ mu naani ne ti. Aslul usul, lasiloolu ka bo daamiŋ. Jamaalu faŋ ka lasiloolu faŋ samba, wo le mu lasili kanke tiyo, wo le mu Ala ti. Lasili fulanjaŋ wo le mu ɲiŋ ti ka Alqur'aano ɲiŋ ti. Lasili sabanjaŋ a dii miŋ na Jibril ko a ye naa samba naŋ, lasili sabanjaŋ ka naa samba naŋ Muhammad kaŋ sallallahu, naaninjaŋ, sorry, Muhammad kaŋ sallallahu alayhi wa alihi. Woto ate fa ta'ala Allahul malikul haqqu. Ate Ala le kallankeyaata, ate le mu mansakee tooɲaa kaŋ. Wala ta'jal bil Qur'an, ite Muhammad kana koronto Alqur'aano kooma, min qabli an yuqda ilayka wahyuh, janniŋ a la wahyu be baŋ na ka a jindi i kaŋ. A ka a miira fo a be ɲina la le. Moo miŋ siyo be sanji 40 wo koole naa ɲiŋ Alqur'aano jindi a kaŋ. Aduŋ janniŋ i be ɲiŋ Alqur'aano jindi la a kaŋ, a buka safeeri ke, a buka karaŋ ke noo. Janniŋ i be a jindi la a kaŋ. Wo ye a tinna Alqur'aano la jiyo kaŋ koolaa, lonnaa doolu ko a ka a suutee noo le, a ka a karaŋ noo le. Bari janniŋ a be jii la a kaŋ, a buka safeeri ke, a buka karaŋ ke noo. A buka feŋ safee noo, a buka feŋ karaŋ, a maŋ a loŋ faŋ fewu. Bari Alqur'aano la jiyo kaŋ koolaa, a ka Alqur'aano karaŋ noo le, a ka a suutee noo le fanaŋ. Bari a ka a miira fo a be ɲina la a la le, a ye a tara duŋ Ala ye ɲiŋ damaanoo taa, garantoo taa a la ko ite Muhammad de, i te ɲina la feŋ na ŋa miŋ kii i kaŋ. Sanuqri'uka, n be i karandi la le, fala tansa, i te ɲina la, illa ma sha Allah. Fo Ala laɲininta miŋ na. Niŋ Ala laɲininta miŋ na ɲinoo la, a be ɲina la wo la, diyaamoo faŋo te jee. Wa qul rabbi, i si ɲiŋ fo n Maarii, wa qul rabbi zidni ilma, i si a fo Ala n lafaa londoo la, niŋ i ye wo fo n be i lafaa la londoo la. Doolu si a fo i ye ko, a tondi sababoolu, hani i ye a tara i maŋ sababoolu nooma baake, comme ça, niŋ i naata misaali fo i ye ko, moolu minnu ka i faŋ maakoyi ɲiŋ duwaa kuwolu la, aniŋ wo siwaa, nafaa maŋ tara a la, aniŋ fenkoo, nene niŋ keebaa kiliŋ be fenkoo le kono, a tondi feeriyo, Misira, n be fenkoo kuntoo kaŋ. Niŋ a be kacaa la tentiŋ, ko i bota mintoo le, n ko n bota Gambia le. A ko n ye ko, bituŋ n be kacaa la loŋ, kacaa fo n siita ɲiŋ kulloo kuwolu niŋ ɲiŋ karabu karabu kuuɲaa la tentiŋ. N ko a ye ko nte maŋ laa wo la, a ko n ye bari fo i maŋ Alqur'aanoo karaŋ janniŋ bii i ka sii baŋ? N ko haa. A ko fo Ala maŋ a fo kiilaa ye ko, qul rabbi zidni ilma. Ala n lafaa londoo la, n ko haa. Ko mine neema wo fo i maŋ londoo soto, i ka naa bo biriŋ Gambia, ka naa fo Egypte jee, ko i ka naa londoo. I maŋ a fo Gambia jee, Ala rabbi zidni ilma. A ye londoo dii n na. A ka muluŋ ko, yoo, miŋ daata kiilaariyaa moo le niŋ Ala teema, ntolu te wo soto noo, bari n bee si Ala daani ŋa a fo a ye n lafaa londoo la, bari wo le koto miŋ ŋa londoo siloo fanaŋ nooma. Wa laqad ahidna ila Adama min qablu, ŋa laahidoo dii Adama la janniŋ nuŋ, biriŋ nuŋ, fa nasiya, Adama naata ɲina, wa lam najid lahu azma, ŋa a je ko hame te Adama la. A munta Adama mu moo hamintaŋo le ti. Ala, niŋ fo moo ye kamira ko nendiri moloŋo loŋ. Yoo, Ala ko Adama ye ko, uskun anta wa zawjuka aljanna, biriŋ a ko malaayikoolu ye sujudi, i bee sujudita. Adama ɲaa be yeleriŋ. I bee sujudita. Ibilisi maŋ soŋ sujudi la. Muŋ na i te sujudi la, a ko nte le feseyaata ɲiŋ. Kuwo bee keta fo Ala ye Ibilisi baayi. Bari janniŋ Ibilisi ka taa, a ko a ye Ala, n be i fanaŋ daa, i si n tu jee fo janniŋ waati la. Ala ko a ye yoo, n be i tu la jee le fo janniŋ waati londiŋ. A ko a ye Ala, n fanaŋ ŋa n kali i ye, ite Ala. Ɲiŋ Adama niŋ a diŋolu n be i bee le filindi la, fo i kono minnu keta moo halisariŋolu ti. Yoo, niŋ wo fota ite ye bii, i ye taa arijana. Ala ko i ye feŋ wo feŋ bi jee, a bee domo, fo yiri kiliŋ kana wo maa. Ŋa a miira a si ke ɲaa wo ɲaa. Niŋ ko i buka a bulandi. Wo yiroo a be dabi, i be jamfa la a la le fewu, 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 manda be i kana a domo. Arijana miŋ wo miŋ i lafita a la, a bee le bi jee fo yiri kiliŋo i kana a domo. Bari Seyitaane duŋ maa jawo le ti, anduŋ a faŋo ɲaa ye wo jawo. Seyitaane la duŋ a kaŋ keɲaa la miŋ ye a loŋ ko a faŋo maŋ a loŋ, anduŋ i ko Seyitaane kalita a ye le. Biriŋ a kalita a ye, a miira ko niŋ moo kalita Ala ye kuwo miŋ na, a ye Ala too fo miŋ na, woto tooɲaa loŋ. So, a ye yiroo domo, a naata funti jahannama kono. Sorry, arijana kono. A ko, wa laqad ahidna ila Adama min qablu. Bari silaŋ, niŋ moo ye kuu jawoo ke, i ye a loŋ ka ɲiŋ ne muta ko junuboolu be tara laariŋ a kaŋ, busoolu be tara laariŋ a kaŋ. Miŋ kita a busa, miŋ kita junuboo muta a ye, wo maarii ko a ye, a ko a ye moo ɲiimaa, a sonta a la. So tana maŋ tara a ma. Ate Adama. Wa laqad ahidna ila Adama min qablu. Wa idh qulna, ali i miira baŋ, tumoo miŋ na, n ko, miŋ na a ko Adama ye fenkoo dii a la, a maŋ hame je a la, a je ko hamintaŋo loŋ a ti. A ko wa idh, ali i miira tumoo miŋ, qulna lil malaika, n ko malaayikoolu ye ko usjudu li Adama, ali sujudi ɲiŋ Adama ye. Fasajadu, malaayikoolu bee naata sujudi, illa Iblisa, fo Iblis, aba, a ye i baŋ ne. A maŋ soŋ ka sujudi. فقلنا, n naata a fo, يا آدم, n ko a ye ko, hey, ite Adam. إن هذا, ɲiŋ Ibilisi de, عدو لك ولزوجك. A mu i jawoo le ti aniŋ i la musoo jawoo. Amma niŋ i taata arijana silaŋ, moo wo moo ye feŋ, Ala ko i kana miŋ ke, moo wo moo ye wo fo, hani a si miŋ fo, i bari Ala ye a fo ko n kana ɲiŋ. Ala ko le. فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. Ali kana soŋ a ye ali funtindi arijana, ali si naa bataa. Ali kuŋolu si naa jaa, ali si naa bataa, koleyaa baa si naa laa ali kaŋ. Bari silaŋ duŋ i be taa ɲiŋ arijana kono, nte Ala m be miŋ ne ke la i ye jee. إن لك ألا تجوع فيها. Konkoo te i maa la arijana kono, kiliŋ. ولا تعرى, aniŋ i te feetoo la jee fanaŋ. Konkoo te i maa la, i te feetoo la jee fanaŋ. Ala duŋ maadaama karalla masiŋolu maŋ tara a bulu. Woto a be parendoo ke la Adama ye sitifaanoo la, sitifaanoolu minnu ye a loŋ ko, wolu be ke la, wolu be tambi la le ka tambi karallaalu ka minnu coki ɲoo ma. A ko a ye ko konkoo te i maa la, anduŋ i te feetoo la fanaŋ. I te feetoo la jee. وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. Mindoo te i maa la jee, konkoo te i maa la jee, anduŋ i te faa la fanaŋ. Silaŋ ŋa a miira baluwo faŋo bee kono, ɲiŋ ne mu a diimaa ti. Konkoo te i maa la, i te feetoo la, mindoo te i maa la, anduŋ i te faa la fanaŋ. ولا تضحى, i te faa la. I buka a moyi ka a fo leyaŋo ko udhiya, wo le mu ite ke la leyaŋ faŋo ti jee. I te faa la, i be tu la wo le ɲaama. Ok, لا تضحى. فوسوس إليه الشيطان. Bari Ala ko seyitaanoo naata a wisiwaasa, قال, a ko a ye ko, يا آدم, hey ite Adam. A dunta jee duŋ wo duŋ ɲaa la, fasalilaalu jamaa baa fo jee, a naata a ko a be duŋ na, malaayikoo ko a ye, hey, kana duŋ jaŋ. A ye malaayikoo je silaŋ te duŋ na, baawo malaayikoo be arijana daa kantoo la. A mini, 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 a ye i miira. I ko saa miŋ jira, a ko saa ye ko fo i se n dundi arijana ma, saa ko a ye ko, i dundi la doo je ɲaadi? Tabiya, a ko a ye hani, wo doo buka soŋ ŋa naa duŋ. I ko a dunta niŋ saa le daa kono, saa ye a dundi feŋko kono, arijana kono. Kabiriŋ a dunta arijana, kabiriŋ kuwo bee tiɲaata fo ka baŋ, wo le ye a tinna keloo tuta adamadiŋolu niŋ saa le teema. Wo le ye a tinna keloo tuta adamadiŋolu niŋ saa le teema. Alaa kulli, a ko seyitaanoo naata a wisiwaasa, a ko Adama ye ko, هل أدلك على شجرة الخلد؟ Fo nte daamaa yiroo yitandi i la i la baa? Ala ko i te faa la jee. Aduŋ niŋ i maŋ faa i be daamariŋ ne. Bari seyitaanoo ko a ye ko fo nte daamaa yiroo yitandi i la baa? وملك لا يبلى, aniŋ mararoo miŋ ye a loŋ ko a nene te baŋ na noo fewu. I be ke la ko Ala faŋo be ɲaa mansakee miŋ ye a loŋ, mararoo miŋ ye a loŋ dandulaa te a la. Adama ko a ye n be wo ke la ɲaadi? A ko a ye naa ɲiŋ yiroo domo doroŋ a banta. فأكلا منها, i naata yiroo domo. Kabiriŋ i ye yiroo domo, فبدت لهما سوآتهما, ŋayiboo bee naata banke, wo lemu arijana sitifaanoolu bota i bala. وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. I foloota wo le ɲaama ka arijana yiri jamboolu taa ka i faŋ sutura a la. طفق wo lemu i ka a fo ko أفعال الشروع Arabu kaŋo to. طفق، أخذ، شرع, i bee mu kuma koto kiliŋ ne ti. طفق, a foloota a be ɲiŋ ke la, شرع, a foloota a be ɲiŋ ke la, أخذ, a foloota a be, i ka a fo i ko foloori kumakaŋo lemu a ti, i bee koto kiliŋ. وطفقا, i foloota wo le ɲaama, يخصفان عليهما من ورق الجنة, ka arijana yiri filoolu taa ka i faŋ sutura a la. وعصى آدم ربه فغوى. Adama naata a Maarii soosoo le, a filita. ثم, wo be koolaa, اجتباه, a Maarii naa, اجتباه ربه, a Maarii naata a suwandi, فتاب عليه, a ye tuuboo muta a ye, وهدى, a naata a kanda. Woto silaŋ junube te jee koteŋ. قال, bari Ala naata a fo a ye hani bii, اهبطا منها, ali fuloo bee bo arijana kono. اهبطا منها جميعا, ali muumee bee bo arijana kono. Ite wo, saa wo, Adama wo, Hawa wo, ali bee funti. بعضكم لبعض عدو, silaŋ ali dammaa si taa ke ɲoo ye jawoo ti. Ɲiŋ duŋ, i ko niŋ i ye moo tonkoloŋo niŋ a ceke doroŋ, wo moo buka baluu koteŋ, wo lemu saa ti. I ko niŋ wo fanaŋ be ɲoo noo kaŋ, niŋ moo fanaŋ a ye je doroŋ, niŋ a ye tonkoloŋ, niŋ a ye wo le kiŋ doroŋ, ite maarii buka baluu. Bituŋ ɲiŋ duŋ fanaŋ dookuu baa, wo naata fanaŋ i si a je daa lipi lipi wo lemu. Ŋa a je. Bari silaŋ teeriyaa dunta moo doolu fanaŋ niŋ saalu teema, fo i ka saalu ke i la suwolu kono, i keta teeroo le ti. A ko ali muumee bee funti, ali doolu si ke doo jawo, فإما يأتينكم مني هدى. Aha. Silaŋ kandoo bi naa la ali kaŋ ne ka bo nte Ala yaa. فمن تبع هداي, niŋ miŋ ye n na kandoo nooma, فلا يضل, wo maarii te fili la, ولا يشقى, aduŋ a te kunnakuyaa la fanaŋ. ومن أعرض عن ذكري, bari niŋ miŋ ye i koo dii nte Ala toofinkoŋo la, i ye Ala fili jee, فإن له معيشة ضنكا, baluu ɲaa koleŋo le be tara la i maarii ye. معيشة ضنك, wo lemu baluwo miŋ ye a loŋ ko i konoo te faa la, i ɲaa te faa la, i hamoo te faa la, i ka tara wo le ɲaama, ko kiilaa ka a fo ɲaamiŋ, لا يملأ جوف بني آدم إلا التراب. Adamadiŋo feŋ buka a konoo faa fo bankoo. Fo niŋ a faata waatoo miŋ. ونحشره يوم القيامة, alikiyaama luŋo n si wo maarii wulindi, أعمى, finkinteemaa. قال رب, a si a fo Ala ye ko, hey Maarii, لم حشرتني أعمى, muŋ ne ye a tinna i ye n finkinteemaa wulindi, وقد كنت بصيرا, a ye a tara biriŋ n be duniyaa n ɲaa be jeeriŋ ne, n ka jeeroo ke le. قال كذلك أتتك آياتنا, a ko a ye ko n na aayoolu naata i kaŋ ɲiŋ ɲaama le, فنسيتها, i ɲinata a la, وكذلك اليوم تنسى, bii i be ɲina la a la. Salafiyoolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ko Alkuraanoo maŋ ɲaŋ ka fasari. A taawili ti jee. A fasaroo be ɲaamiŋ wo le faŋ. A be ɲaamiŋ wo le mu kana feŋ ke jee. Ka a fo ko misaali fee ko niŋ i ko, yaani, جعلوا أصابعهم في آذانهم. I ka i bulukondiŋolu ke i tuloolu kono. Bulukondiŋo duŋ Araabu kaŋ wo le mu ka bo jaŋ ka naa jaŋ. Ɲiŋ si ke noo tuloo kono. Woto niŋ i ko جعلوا أصابعهم, wo le mu أناملهم, jaŋ i ka a fo le ko أنملة. I ka i bulukondiŋolu le tulu daalu to. I ye a je. Bari i la hakkilintaŋyaa ka Ala ka a fo ko i be kono ko i ka i bulukondiŋo faŋo le duŋ i tuloo kono. I ko Salafi kebaa kiliŋ ko Alkuraanoo maŋ ɲaŋ fasari, so Muritani karanna kiliŋ, a ko a ye ko bari ite mu finkintee le ti. A ko haa, a di be finkinteeyaa la duniyaa jaŋ haa. Ala ko من كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى. Ite niŋ miŋ be finkinteeyaa la duniyaa, laakira finkinteemaa le bi naa sila to. Niŋ ko n te Kuraanoo, n te fasaroo ke la, fasaroo miŋ ye a loŋ kuu doolu bi jee ka i fo moolu naa a faham. Bari niŋ Ala ko niŋ miŋ be finkinteeyaa la, laakira be finkinteeyaa la. Ala. Ite duŋ ko fasaroo, Alkuraanoo kana fasari, ite mu finkintee, i mu ɲaatonkoo ti. Silaŋ m be a fo la ɲaadii? Ayi. A ko كذلك نجزي من أسرف, moo miŋ ye danna tamboo ke, n ka a joo wo le ɲaama, ولم يؤمن بآيات ربه, a maŋ liimaaniyaa a Maarii la aayoolu la, ولم يؤمن بآيات ربه, a maŋ liimaaniyaa a Maarii la aayoolu la, ولعذاب الآخرة أشد وأبقى, laakira ɲankankatoo koleyaata, anduŋ ate le be tu la fanaŋ. Kuwolu minnu be looriŋ niyolu kaŋ, miiroo kaŋ. Niŋ i ye a diimaa fo i ye, a ka diyaa i ye baa. Bari niŋ i ye a kuumaa fanaŋ fo i ye, a ka kuyaa i ye baa. Wo le na jahannama moo bee be silariŋ a la. Feŋ ne miŋ ye a loŋ ko ɲaa maŋ a je. Bari niŋ i ye a fo i ye, i buka a bulandi. Bari niŋ i ko Jannatul Firdaus, Jannatul Ma'wa, Jannatu ma ɲaadi. A sifa bee bi jee, a diimaa baa bi jee, wo ka diyaa moolu ye. أفلم يهد لهم, fo ɲiŋ maŋ ke moolu ye yitandiri ɲiimaa ti baa, كم أهلكنا قبلهم من القرون. Karni jamaa le taata ŋa minnu halaki janniŋ itolu bi naa la, يمشون في مساكنهم. Itolu ka taama wolu la dinkiraa la, i be sabatiriŋ wolu la sabati dinkiraa le to. إن في ذلك لآيات لأولي النهى. Ɲiŋ muumee bee de taamaasiri ɲiimaa le bi jee hakkili kese tiyolu ye. ولولا كلمة سبقت من ربك, niŋ a ye a tara kumakaŋ ne maŋ saawaari i kaŋ ka bo i Maarii bala, لكان لزاما. Tenduŋ duŋ busuroo fo ŋa a laa ali kaŋ. Lizaamoo le misaali be ko i ka feŋ ko miŋ ke suwo kaŋo to teŋ, jaa, daa kono, ka a fo ɲaadi le faŋ? Karafee. Karafee. Tenduŋ duŋ ɲankankatoo fo ŋa, a be ke la baa ko karafee, ko suwo la karafee ka ke ɲaamiŋ. Bari a ko a te wo ke la. Wo le naa a ka a fo kiilaa ye ko, ما كان الله معذبهم, n te Ala ɲankankati la, وأنت فيهم, n te i ɲankankati la, a tara ite Muhammadu be i kono. Aduŋ n te i ɲankankati la, a tara kafarolaalu fanaŋ be i kono. A ko لكان لزاما وأجل مسمى, aniŋ niŋ a ye a tara waati le maŋ fo nuŋ miŋ be londiŋ. فاصبر على ما يقولون, woto i si sabari kuu kaŋ moolu ka miŋ fo, وسبح بحمد ربك, i si seneyandiroo ke i Maarii too la, i Maarii tentoo kaŋ. Niŋ i be Alkuraanoo karaŋ, niŋ i be lamorilaalu ke la, niŋ doo be diyaamu la ko Alkuraanoo maŋ salawaati luulu too fo a faŋo kono, salifana, mala, subaa, salifana, alansaroo, fitiroo, saafoo. I ye a je, a maŋ fo jee, ka a fo tentiŋ. So, bari niŋ i naata Alkuraana fasarilaalu, wolu ye aayoo doolu coolu le ka a yitandi ko i ka wolu le fo. Aniŋ n na salifanaa la loŋ, aniŋ fitiroo niŋ saafoo, ŋa i ke le niŋ keeɲaa miŋ ye a loŋ ko kene baato kuwo loŋ. Ŋa m faa je le a be salifanaa sali la, wo ye a faa je le a be salifanaa sali la, wo ye a je le a be fo a siita kiilaa ɲiimaa. Jeeroo faŋo la, hani karaŋ faŋo ti jee de. Bari jeeroo faŋo la karoo la. Maŋ ka a fo i ye a karaŋ ne faŋ, bari i ɲaa ka miŋ faŋo je, kaari ye jeeroo, i ka a fo le ko i ɲaa ye sunnoo miŋ ye a loŋ ko moo ɲaa le ye a je. I ye a je. Yoo, bari niŋ i ye ɲiŋ aayoo jiibee jee, a ka a fo ko, i si i Maarii too seneyandi قبل طلوع الشمس, janniŋ tiloo be wuli la. Subaa ka sali muŋ tuma le? Janniŋ tiloo be wuli la. وقبل غروبها, aniŋ janniŋ tiloo be boyi la. Salifanaa niŋ alansaroo be wo to. Kodi, ومن آناء الليل, aniŋ suutoo fanaŋ. فسبح, i si Ala too seneyandi, i si a fo saloo daa be wo kono le. وأطراف النهار, aniŋ tiloo deŋo la, ko alansaroo maafaŋo la tentiŋ. I ye a je le, aniŋ tiloo deŋo, misaali fee tiloo bi naa boyi la waatoo miŋ na, alansaroo niŋ fitiroo waatoo la, i ka wo coodi le ko fitiroo, a ka fitiroo le yitandi. وأطراف النهار, kodi. A ko, لعلك ترضى, doo bi jee niŋ i ye wo ke fo i si ke duniyaa joŋo ti. ولا تمدن عينيك, kana i ɲaa cika, إلى ما, ka taa feŋ kaŋ, متعنا به, ŋa ɲiiɲandiroo ke miŋ na, ɲiŋ duniyaa baluwo kono, minnu si ke أزواجا, futuuɲoolu ti, منهم زهرة الحياة الدنيا, duniyaa ɲiiɲandiraŋo le mu wolu doolu ti, لنفتنهم فيه, puru ka ali jarabi, puru n si i jarabi wolu kono. ورزق ربك, i Maarii la harijee de, خير, wo le kayiraamaayaata, وأبقى, anduŋ wo le be tu la fanaŋ. وأمر أهلك, i si i la dimbaayaalu yaamari, بالصلاة, saloo la. I si i la dimbaayaalu yaamari saloo la, wo le kiilaa ka a fo ko ali ali la buŋolu ke misiroo ti. Ali ali la buŋo ke misiroo, a ka a fo i ko saloo bee fisamantee moo ye, a ye miŋ ke a la buŋo kono, niŋ a maŋ ke farila saloo ti. Misiroolu maŋ loo puru naafili dulaa naa ye. Jaameŋ ti jee miŋ loo puru moo kana naafiloo ke jee hani. Naafiloo le ke buŋolu kono. Wo le na kiilaa ka a fo i la sali betoo bee, i ye miŋ ke i la buŋ kono, niŋ a maŋ ke farila saloo le. Wo le ye a tinna ate la saloo muumee bee tu, a bee ka ke a la buŋo le kono. Anduŋ a la sali dulaa, wo le na a ka a fo, اجعلوا بيوتكم قبلة, ali ali la buŋolu ke sali dulaa ti. Niŋ i ye sali dulaa tarandi i la buŋ kono, i diŋo miŋ wuluuta, a ye a je i ka sali jee le. N ka miŋ fo ko sunna, i ka sunnoo miŋ ke, i diŋo ɲaa be la a je luwo le i ka sali. Hani i maŋ feŋ fo a ye, a ka a loŋ ko ɲiŋ ka sali le. A ka a loŋ ko ɲiŋ ka sali. I la wo keeroo miŋ i ka a ke teŋ, wo mu daliiloo ti ka a fo ko i be diŋo karandoo kaŋ ne. Kodi? Wo to i si i la moolu yaamari saloo la, واصطبر عليها, i faŋo si sabariyaa ke de. I faŋo si ke salilaa ti, baawo yaamaroo ke, bari i faŋo si a ke. لا نسألك رزقا, nte Ala n maŋ i ɲininkaa harajee la. نحن, nte Ala de, نرزقك, nte le ka ite harajee, والعاقبة, aduŋ labaŋo fanaŋ, للتقوى, a be kuu ɲiimaa, labaŋ ɲiimaa be Ala ɲaasilanna le. وقالوا لولا يأتينا بآية, i ko muŋ na Muhammad niŋ taamaseeri ti naa la n kaŋ, من ربه, ka bo a Maarii bala. A ti naa miracle baa samba la naŋ baa. أولم يأتهم بينة ما في الصحف الأولى، ما في الصحف الأولى. Ala ko ɲiŋ ne miracle baa ti. Fo m maŋ naa kuu bankeeriŋo dii ali la baa, minnu bota kitaabu foloolu to. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله. Niŋ i ye a tara ŋa ɲankankatoo laa moolu kaŋ, janniŋ m be ɲiŋ Alqur'aanoo jindi la i kaŋ nuŋ. لقالوا ربنا, tendi i be a fo la Ala ye ko, hey, ite Ala, لولا أرسلت إلينا رسولا, muŋ ne ye a tinna i maŋ kiilaa kii n fanaŋ kaŋ, فنتبع آياتك, n si i la aayoolu nooma, من قبل أن نذل ونخزى, janniŋ m be dooyaa la ŋa naa malu. قل, kiilaa wo taa fo i ye ko, كل متربص, kiliŋ wo kiliŋ ye a faŋo muta, a ye ɲiŋ donnu, a ye i lamoyi. فتربصوا, ali i lamoyi, ntelu fanaŋ be lamoyoo kaŋ ne, فستعلمون, ali be a loŋ na le, من أصحاب الصراط السوي, jamaa le mu sila tilindiŋo maarii ti, ومن اهتدى, aniŋ jamaa le be ke la kanda joŋo ti. Nte niŋ alitolu siniŋ niŋ ŋa n na kuwolu landi Mansa Talla ɲaato. M be daŋ na jaŋ, inshallah, fo luŋ koteŋ ŋa naa karaŋ continuer, Ala maŋ Alqur'aanoo ke la n ye hayiroo ti.